GM Films, Godos Films, Double Favor Without Limits. GN Films, Good News Films, Double Favor Without Limits. Ubuzima buguha icyo wabubikije, ubuzima buguha icyo wabubikije. Iyo ubikije neza buyiguha n'inyungu. Mubanze murindire kubatwara, tubanze basi tuvugane. Tuvugane nk'abantu b'umuryango umwe. Mbwira, barabasuma muziranye he? Mzee, bano bantu turazinanye, ariko sindabazi nk'abasuma, ahubwo nari ndabazi nk'abantu bikorera utwabo. Ubivuze neza ngo barikoreraga, bikorera utwabo. Noneho bageze aho bikorera n'utwanjye. Kuri ibyo rero ni ibintu byoroshye cyane, nyishyura miliyoni zanjye 200 mbarekura. 200 millions? 200 millions. Urongeraho iki kindi se? Amafaranga arahari mbarekure cyangwa ntayahari bakomeze? Ni ibintu byoroshye cyane. None ngere reka nkurangirize, Sabasi, reka nkurangirize. Niyo wavuga ngo urazura abapfuye bose ukabagarura hano ku isi, ukavuga ngo ruriya ruzi rwa Ntahangwa ruratemba rusubira ruguru, ukavuga ngo urafata Tanganyika uyinywe ikamye irangire ivemo hariya, ntabwo nshobora kubarekura batampaye amafaranga yanyu. Ndagutahura, kuko ayo mafaranga birumvikana ko ari menshi cyane, ariko ndagusaba ikintu kimwe: kubatwara ku Mpimba siyo solution. Numva ahubwo woreka tukabitwara gahoro gahoro, tukabanza tukaraba icyo twokora. Nibyo, naho bogurisha itongo ayo mafaranga ntayoboneka, ariko s'il te plaît. Sabasi, wikwigora. Ibyo ngibyo uri gukora ni nko kumena amazi ku ngona, uri kubyumva? Kuri ibyo rero urinjira umbwira icyari kikuzanye cyangwa Chris, Chris, we Chris, Chris, ngwa hano. Oui, mama. Chris, urafise umwanya tuvugane? Uragafise gakwiye? Hewe, je uburya ndafise ikibazo jewe muri jewe, kandi biriko biransyera indani mutazi ukuri aho kuri. Hewe, neza na neza naraye mangaye, naraye nandagaye. Hari ikintu naraye menye kandi gikomeye cane. Waruzi yuko Queen cousine wawe, eh? Ya, turagowe. Je simbona ingene ndiko simbona n'ingene ndabivamo. Queen cousine wawe ni mukase wa tati. Queen cousine wawe ni mukase wa tati, umu fiancé wa King Sabasi. Ubu rero se wa tati ariwe mugabo wa Queen, ubu je namuharura ko ari umukwe gushika iyi saha n'umukwe. Uriko uranyumva? None mbwira ingene aza kuba ba mwana. Ico kintu nawe ndakiguhaye, uciyumvirize, wiyumvire mu mutwe iwawe, aho abana b'ubu mudashobora kwibaza ivyerekeranye n'imiryango, imiryango yinjiranamo. Ntaho vyakabaye tuba tumenje, tuba twambaye ibara. Rero naho ndiko ndabibasigurira ntimuvyumve. Urumva ndiko ndabikubwira aho nkaho umengo bica mu gutwi bigaserukira mu kundi. Ariko genda uganirize mukuru wawe, umubaze uti: "None ibyo bintu bishobora kubandanya gute?" Mama, nizere ko amakuru King atayazi. Je sinzi, ntavyo ndamenya. Mama, ndakwinginze, igihe cyose nushaka kuvugana na King Sabasi, nimba azoba ari n'ingingo ushaka gufata kubwiwe, uzobanza uvyumvira inshuro irenga imwe, ndabigusabye. Chris, ivyo uvuga je ndavyumva, ariko je ndi umuvyeyi kandi mfise ubwenge. Sinoreka ngo umuhungu wanje aje guhonyoza amaguru yose mukiyigira. Erega uto gusiga kubanza. Ikindi naco, vyiza yogira uburibwe imbere yuko atangura kwinjira mu rugo, hako agenda kugira uburibwe éternellement, Kandi nari mfise ubushobozi bwo kugarura. Uriko uranyumva? Niyo mpamvu ntushobora kuvyemera. Reka rero tumuhanure hakiri kare kugira aze yinjire mu rugo rwiza rumuha umunezero. Kandi jewe ivyo nivyo nifuza, nivyo nifuriza umwana wanje. Mama, hari ikintu nashaka kubwira. Umwana w'ikitazi iyo aravye ajya ku misozi, yama yibaza ko ari isi iherera, ariko inyuma y'iyo misozi hari byinshi biba vyinyegeje. Impamvu ndakubwiye uko nuko hari byinshi nzi kuri King Sabasi wowe utazi. Ubitware buke buke. Ewe asira ntumeba. Noguheba yamara noguheba, ubundi nkamukura. Mugana jewe maze iminsi ntakubona. Igitima kiradidagizwa, kikadidagizwa, ndakwiyumviriye gusa. Ego, oya, nukuri kose. Nta mahoro ngira. Oya, ntawe yo woronka nyene, reka nanje niko kuko hariho igihe mbere niyumvira ntiyo tuba twabana tuba tuza turararana. Tuzobikore. Urazoza dukoreranire, urara iwanje, bukeye nanje ngaruka. Ego. Kandi turarana. Ego bana yanje, naho nakagende yabakunda. Oya, nukuri turakundana. Oya. Nukuri. Turahuza n'ukuri. Yego. Nuko izindi nkuru. Oya, ntera inkuru, jewe naje basha. Ndagutera inkuru. Yego, nukuri. Ndagutera inkuru. Muga sinzi ko woba warazimenye. Barira, hari aho noba narazimenye cyane ukazinyibutsa, byose ntibishoboka. Ajide yaraje ka. Ejide. Ego sha, izo nyene rero. Ajide araza. Yaraje. Yaraje ngaha ngo aje kuraba Finire. Hewe, ndamwihweza n'amabwa bakoreye Finire. Hewe, ninjira mu nzu ntora urugegene rw'igiti, yo nagomba ndarumusekanuza kuri irya mivuguvugu, nawe mu kwiruka yarakurutse, ndarumutera, yarumufata. Mwana wa mama aragenda benshi. Naramuvugutiye ako gati. Aho. Ntubona areha kurya. Aho. Yafatwa neza, yafatwa neza. Irya bipfugufugu nagomba ndabikondagure. Mugahusha ni ukugira amaboko y'amaguru maremare. Ni byiza, yaragurutse. Ariruka. Yaragurutse. Ubwo runtu uramuteye yarufata yewe amaguru. Iyo rumufata nko ku maguru. Yamuba muri kwa muganga ndakapfa. Baca baguca. Umviriza rero ndagutera inkuru nanje. Uwo munsi umuhatsa yaraje aza arahuzwa ahuzwa kaga porotaye arahenura. Nene biki nukuri nimbwira ngo ya ngo ndahatswe ngo mama Sami ngo arampakije. Nene biki ngo arampakije ngo basha ngo hayo ntaba nzi kwiruka ngo ndahakuwe niki ngo nuko nzi kwiruka. Hewe arahuza agitswa mu nyuma ahava arinjira mu nzu. Yinjiye ndamuraba kujya narabanje ndamuremesha ntoya nukuri niwumura niwumura nukuri nimbega yemwe Imana ntiyo dutabaraga yemwe nukuri uwo muntu akaboneka. Ndaheba ndaraba hejuru y'Imana iba hewe mengera arinjiye mu nzu ndamuraba hewe sindamuhaye ibinoko nja ndaduka ndatwenga nayo n'amaraso ariko arababiragiramwo. Nimwamwangaritse iki ni kubona nyina wiwe yari yaramubaratse kugira ngo niyahwera muze mumubungabunge mumushitse mu bigero. Erega nkamuga nkaca nimbesa mama ntanyumve nkaca nsubira nkasobora ibiharage nariko ndasobora. Hewe uwo muzi hewe urya rero Finire rero kugira ngo amurondere ngo hariho ukuntu ngo yaryamye ngo aryamye akasinzira ngo azabona ngo nyina wiwe ngo aje ngo umwana wanje Finire ngo nari naramubaratse ngo mumubungabunge ngo mvuye muze mumubungabunge mumurere mumukuze ashike mu bigero ngo mpereza ngo Finire wanje ngo yavyuye amaso nyina wiwe ngo yavyuye amaso ngo mwitiro ngo yikanguye rero ngo agaca ahutswa. Ubu rero nyambara amaraso ariko arababiragiramwo ivyo ntavyo nzi. Yavuga amajambo make ndakubariye neza yafatwa neza n'ubwo ruhiri. Yo. Abaganga bo bari ku gikorwa ngomba ndagutume. Yego. Niwasubira kumubona. Yego. Uzagenda umubarire Egide. Uti uzaza uragenda aho weretswe. Uti yagufata. Uti yari kukwereka. Uti kajya gakecuru kajya ubona. Uti sikiniro. Icyantangaje nuko ntakubonye namareza ubwiwe sinamubona ndasanga Patrick gusa. Byanteye kwiyumvira ibibazo byinshi ndavuga ati aba bantu bari hehe rero ko ndagusanze ngaha numva somehow birantangaje bimeze gute wagasituye? Ewe si ukugasitura gusa ahubwo twarakarundoye. Kagira inkuru. Sha burya uheruka inzira mu nki mu bisanzwe urabona ko tati na mama we wenyine bari mu Buganda. Yego. Patrick ngo waraza avuye mu Rwanda ashitse aca aratubwira ngo jewe na Marezo ngo ntitudogere urwo ku gatumba ngo araduhaye ikonje. Ndiyumvira none uyu muntu arashyitse mu nzu ingana kurya ntafise uzomuha amazi ntafise umuntu azokora n'ikintu na kimwe ngo araduhaye ikonje tenaduhaye ikonje tutamusabye. He nca ndabona ko gahetse. Je rero nagiriwe ubuntu kora nini nifitiye akandi aha rero Marezo wewe aracarondeza sinzi niyageze. Uko niko vyagenze. Nuko ivyo kwa Patrick ntivyoroshe. Hama ndakwisabira akantu gato nkuko nawe wama wabinsavye nkabikora, nanje ubinkoreye vyoba vyiza. Oh, nagomba ngusabe mwarurya rugo ugende buke buke, ntuhinde, kuko ivyahajya ntabwo bihindika. Ugende pole pole kandi uzoba ukoze ushikije ico ndagusavye. Ah, sawa, ugize neza, byari ivyo nashaka kukubaza. Basha, ubu ndi ngaha mu gitondo ku mugoroba ndaha. Yego. Asha, akazi keza kweri, ko gashoboye ni sawa. Sawa, nibibandaniza udukoko. None ndakuzimana iki ko ata kintu wamusaba ngaha? Ngomba kugenda, ahubwo reka mbaze uraha mve ko ndamuronka. Mugire rero ibihe byiza. Ego, merci. Oui, Oli. Ego. Oya, shumbabarire. Ejo mw'ijoro ntaco nari gushobora kuyaga. Nari muyabira. Nari mu bintu ntumva ntashobora gutahura. Reka sha, reka Olivier. Umviriza. Ahubwo ndagusaba ikintu kimwe. Twohurira he kugira ngo tuganire? Oya, c'est très urgent. Yes. Ego. Oya, ntaco, ibisigaye turabiganira turi kumwe. Sawa sawa, naho mu kanya rero. Merci. Ndamubwire Gayive, ni ukuri urantabara kweri, wowe uza uranyibuka. Ega Krise ntakiba irungu riri mu kunyica, ndaca ngaho nkatembagara nkinjira, ukazibona aciye aha, harahaza akamara umwanya ukazibona aragiye. Je sinokubarira. Hama umukozi nawe aba yibereye mu bikoni. Uyu mukozi we n'umukozi, nta biyago by'umukozi na mabuja uri kurisuze sitimisa senge. Suko nyene, wowe urabizi ko nk'akagaye. Akagaye ni kabi kandi agatekaho kabi. Cane. Uwo muhungu wawe nawe gasenga ataguma ngaha, murekagende, akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze senge. Ubu buzima buragoye, bisaba umuntu aguma aca hirya no hino. Ntacyo bimbwiye, namenye rero none ngire gute? None bakoze mbere uwo ni ariko aradodora, genda uraba uwo ariko aradodora. Constance si hari? Nari namutumye, ngeno ndabire uwo muntu ariko aradodora. Reka ndabe. Yego, nanjye ndabakumbuye. Imana ishimwe. Murakoze. Karibu rero, karibu. Ni ukuri twari tugukumbuye. Yo Mana, Imana isubiye kukunyereka iragahezagirwa. Mwakoze, mama. Ego, wari waraduhevye, wahorahe? Nanjye rero ndabakumbuye cyane. Gusa nyine impamvu ntari mperutse kuza hano nuko ntahora mu gihugu. Ni ukuri twari tukwishimiye cyane. Ndakubatse, uwe wamumenye? Oya, ninde gasenge? Ni Diva, umwe nama ndakubari. Diva, yo, ni wewe? Wow, Imana ishimwe n'ukuri. Yo. Mama, rero burya je nagenzwa na tubiri. Icya mbere, nanje kubaramutsa, nanjye ndabakumbuye cyane. Icya kabiri, nashaka Solange, niba hari mwamuhamagarira mwamukozi. Yo, ushaka Solange? Yo, Solange amaze iminsi atari ngaha sha. Yego, ni ukuri. Si hari? Oya. Oh. Nta kundi, ndahomvye, nanjye ndamukumbuye cyane. Sawa, reka rero ngende, nibaza ko nzogaruka. Oya, reka batukuze Imana, reka tubaze tukuze Imana. Oya, ntibwe murigora, nari mfise akandi ga porogaramu hano ni muhira, nzogaruka, nta kibazo, ntugire ikibazo. Oya muga, nawe Diva, none woca wihuta kugenda? Erega Solange adahari, igenda ahari. Erega je tuvukana na Solange, Solange ni mwene wacu. Tugomwe ngaha ni kururindire kandi tukoze Imana. Ni wowe Yvette? Kumbe nawe warunzi. Ni jewe nyene nitwa Yvette nyene. Je abantu benshi baranzi aho kwibarabara hose nyene, ndazi ko abantu banzi. Reka je bahora banyita umusitari. Rero nukuri Solange ni mwene wacu, ariko nyene je sinzi, arafise akantu ntazi ukugene kameze mu mutima iwe. Urumva arakunda kuguma ariko aragenda iyo o iyo o. Burya Solange n'umuntu adakunda kuguma ari ngaha muhira. Reka rero ngende nukuri. Oya, nukuri, oya, hinge nukuri, banza urindire. Reka Diva, oya, nawe ndagusabye ntiwihute kugenda nabanje kuguha amakuru makeya. Diva, nukuri uno munsi ndabonekewe kuba nakubonye amaso ku yandi. Erega nahora ndagukunda ntarakubona. Senge rero, senge ni wewe yaga, ni wewe kiyago, niwe ndirimbo. En fait wahindutse indirimbo ya senge. Ni wewe mukazana shaka, abandi bose aguma baraririza ngo Diva, Diva, Diva. None mana, nanje ndakubonye senge. Ukakubwiye n'ukuri, ndagukunda n'umutima wanje wose, kandi ndakunezerererwa cane ku buryo niwambera umukazana umutima wanje uzoruhuka. Ico ndakikubariye mwana, ndagukunda cane. Murakoze mama, mureke rero ngende, tuzagaruka hano ni muhira, ntugire ikibazo, nzagaruka. Oya, je reka ndaguherekeze nukuri kugeza aho. Yego mwana. Mama, bye. Yesu, ndaryohe gafara. Mana, yarakoze bikomeye fara, byarakenze neza. Yo fara, ndaryohewe nuko byagenze. Umeze gutyo hewe mama kuru wa mugambi wapfuye ucamwo, byagenze gute? Umugambi nawe uratwenza. Burya Desenge n'umuvyeyi amaze kubona ko bijya bintu byari amanyanga, Ivete, Ejide bose barazananye ngaha, barasigurira umugabo buri kimwe cose uko vyagenze. Ego, mu nyuma biratahurika, barabona ko. Bakoze amakosa barasaba imbabazi, ariko sha naritonze ndabajugumiza. Ejide impuzu zihagwa gukoroka kubera kujugumira, aradegedwa. Ko ntivyari vyoroshe, baritonze barajugumira neza, avuga ati uwo ni Ivete ariko arajugumira, mbona kwa kwikakisha kwiwe vyose biraba amazi. Aritonda araca bugufi iyo umubona adiye. Erega Fara, ntiwaba uvyita ibintu bitoyi, vyari bikomeye cyane, ibintu bimaze gushika mu minwe ya komiseri. Harya ntibiba vyoroshe mukobwa witonda. Komiseri? Komiseri wahe? Kajya kari agakinodiya. GN Films, Good News Films, Double Favor without limits.